E prognóstiko pa Venezuela pa yega bèk na 3 mion baril ta 10 pa 15 aña na un invershon di mas o 180 pa 200 bion dòler. Bai mester hinka na Venezuela pa drecha industria nan. Awor mi ta bisa si nan ta wele bai hasi esei na Venezuela, pakiko no 1, 2 òf 3 bion pa Aruba, drecha esun na Aruba? Nos ta brinda hopi fasilidat, nos tin marina, nos tin storage, nos tin tereno, nos tin tur fasilidat. Nos ta outside hurricane zone, nos ta 600 mia for di Panama Canal, ke men bo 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 por keda mas. Nos tin leinan stabil, nos tin gobièrnu stabil. Tur e kos ta faktor ora bo ta pa un hende bai invertí, e kos ta mas importante. So wak esei. Ami ta bisa, esaki ta oportunidat pa bati na porta o na e place nan, man un Conoco, un Chevron, Gas, Repsol. E Repsol, e hende ku tin belang den tur e proseso di bai saka zeta di Venezuela pa oumentá bèk na 3 mion. Now, e problema Venezuela tin ta mes problema ku nan industria petrolero ta den mal kondishon. Ja, nan tin un kapasidat di refiná di 1.3 mion baril pa dia, e ta 400 mil baril pa dia. Ja? 35% so. Nan tin un kapasidat di produsí zeta pisá di Orinoco, 1.4 mion pa dia, nan kapasidat, aunke nan tin 4 upgraders na Venezuela, nan ta 200 mil baril pa dia. Ke men, nan tin hopi potensial, pero e plantanan tambe ta den mal kondishon, tin tur tin wòrdu drechá. So, nos no ta eksepshonal. So, mi ta bisa, all things equal, pakiko ban wak kiko nos por ofresé nan nos fasilidat pa upgrade, pa hasi nos fasilidat, convert e refineria di un upgrade, bo mester upgrade e crudo pisá venezolano, ja, bo tin upgrade e kapasidat upgrade na Venezuela ta 650 mil baril, na produkshon ta 1.4 mil mion, 1.4 mion, ke men bo ta lagando un 500 mil baril sinta einan pa dia ku bo no ta procesa, ta hopi plaka bo ta lanta sinta. Einan nos por ofresé nos coking kapasidat nos tin na Aruba, Kòrsou no tin, Trinidad no tin, Aruba tin ku St. Croix tin. Dos lugá. I e ta den kondishon ku nos por usa òf tin ku bai invertí den dje? Bo tin bai invertí. Bo tin bai invertí. Ja, bo tin bai invertí, pero e kuestion ta bo tin fasilidat, bo tin waf kaba, bo tin tanki storage, bo tin yen kos kaba, e vesselsnan pisá, e coking drum, i kon esei bo tin bai wak, e kon e kondishonnan ta, si esei ta bo invershon mas grandi, e pipa ku tur e structure ku ta mal ku ta kai, that's peanuts. That's peanuts to the total game.